Hello, good morning. Sob manu ke good morning wish kuri ase. Aji tu moi mon bikha la apni khan ke ekta koi dibo, Naga manu khan ke. Ami khan social media te huni ase. Ama khan etu Dimapur te plains ekjon para Naga manu ke marise. Etu khobor sob manu huni ase, dikhi ase. Etu kile apni khan manu para ama khan chuka te ahi kena mari thaka bi kile apni khan gahori dia bachi kuri kena apni khan majo te para solution kura. Ena tu nahobo lage de Naga manu khan. Aji tu gahori na, kali tu ahi kena apni la chuka para maribo de, kitchen para apni ke. Plains manu khan ke enika advantage nadibo lage. Ama khan Naga manu khan na, dusra state khan para hunile ama khan ke hansi kena sabo de. Gahori ekta para etu problem tu solve kuribo. Apni ke mari kena khun bi girai dise. Apni tu etu etia mari kena bhal hoile bi etu pani gira time te ki ki time te tu bikhabo de. Etu time te gahori yad kuri thakibo apni. Kile enika kuri ase ami khan Naga manu khan? Plains manu ekta hoi kena ama khan Naga manu ke hat chua tu etu khan tu action lobo lage. Etu gahori tu sauri charibi. Tai ke ki punishment dibole ase, punishment dibo lage. Nohole ami khan gahori ekta, murgi ekta para etu solve kitia bi nahobo de. Ama khan gaon te tu etu daki hoi jai ase to. Etu hunibole bi kiman sorom ase. Apni khan bi bhabna kuribi na. Kali porson ama khan ke juti Naga manu ke plains khan para muraise koile etu apni khan ke mithun dikena hoi jabo. Etu bi bhabna kuribi. Ama khan Naga manu khan. Manu ama khan la kitchen para ahi kena ama khan ke mari ase. Etu ami khan tai khan ke tate maaf kuri dibo. Ami khan ajikali social media te ki ki viral kura huni ase to. Etia dusra state phale para tourist khan ahi kena ama khan la Nagaland te iman insult ki ki kuri ase, ama khan sob dikhi ase. Ama khan ke iman insult kuri ase, sabi na. Etu kile ama khan Naga manu opor te ase to etu. Ami khan tu Christian state, Christian state koi kena ama khan kiman sabi na. Ami khan sob sai ase to. Ami hoile bi kun hoile bi etu nijor laga kunba tu subscriber views kamabole etu kam kuri ase to. Nijor Naga manu tu thin osor te iman khabole bi kunba tu nathaki kena, kunba tu single mother nishina, aro kunba tu ama khan nishina, eku nathaka manu khan tu kun para bi 1 taka nohoile bhat plate ekta bi nakhilai kena ase oh. Ama khan nijor la Naga manu khan tu khali etu naam kamabole, views kamabole, subscribe kamabole jai kena plains khan ke hi ki ki bi di ase to, ami khan sob dikhi ase to. Etu karne tai khan tu itna advantage loi ase to. Moi tu hosa koi ase, apni khan kun kun hoile bi motob nakuribi koa la nohoi, kuribi hoile bi sai kena motob kuribi na. Kunba tu ami nishina alchi manu khan ase to, etu khan kam kuribole alchi hoa karne etu jai na bohi kena phik mangi kena khai ase to. Apni khan bi sabi na, kunba ami khan para help kuribo koile jai kena suku nathaka, thin tera, hat nathaka, berabole napare kena, kamabole napara khan ke khilabi na. Etu thik ase, etu ase koile. Hoile bi unnecessary na. Khali kam kuribole alchi, alchi kura khan jai na phik mangi na bohe, etu khan ke jai na ki ki khilai thake, di thake, poisa hoile bi. Nijor Naga manu khan ke tu nasai. Ami khan bi sai ase to. Ama khan tu etia ki ase? Ama khan tu manu ke help kuribole bi napare. Nijor bi ena sacrifice kuri kena khai ase. Hoile bi kunba ama khan Naga manu khan kunba tu thun khan bi ase to na. Nijor Naga manu khan ke help kuribi na. Tai khan laga nijor jaga te jai sabi. Ami khan tu ek bar bi jai na. Hune to tai khan laga veranda, veranda osor te bi ama khan ke bohibole nade koi. Pani ek cup bi nakhilai koi. Etu tu ki ase ama khan tu? Christian, Christian koile bi etu bhabna kuribi na apna khan bi. Manu para ama khan ke enika hisab kitab nakuri kena ama khan ki kuribo tai khan ke ena kuri thakibo. Etu karne ami aji tu ekdam mon para napara karne Naga manu khan ke ami ekta etu janai di ase. Ama khan bi eta tu sai kena cases tu janibi. Kun motob kuribole etu shokti ulai, etu khan ke motob kuribi. Kun motob kuribole naulai, etu khan ke motob nakuribi. Ama khan je ahi kena eta tu mara sur hoise, pita sur hoise, sabi na. Are dukandar ekta hoi kena customer khan ke mari thakile etu kineka hobo? Aji morning tu na moi ekdam cocktail kobo de. Etu karne ama khan Naga manu khan na janibi. Ama khan je ek din tu na enika thakile ama khan je bi morai dibo de chance ase de. Etu karne na morom para ama khan Naga manu ena nakuribi. Etu ki ki hoile bi etu khan tu action lobo lage. Nacharibo lage. Ha. Poila ama khan dikhi ase to, jai na dusra state para bi ama khan Nagaland te bi ani kena jail te bi dalise nohoi. Hema Chhotri na etu khan bi halise to. Etu nishina kuribi na, action lobi na. Etu ase koile ama khan Naga manu, oh, hosa ase. Manu para bi hisab kitab kuribo de. Hoile bi aji la situation hisab tu na, kun para bi ama khan ke hisab nakuribo. Etu karne, etu khan tu action lobo lage. Moi bhab na, ama Naga manu khan sab enika te tu voice uthabi. Kite bia ase, kite bhal ase, ama khan sai ase to. Etu tu ekdam nohoa la kam kurise de. Gahori ekta para apni gao kinibole naparibo de. Murgi ekta para gao ekta kinibole naparibo. Etu karne morom para ama Naga manu sob ke koi ase. Etu khan tu na aman administration khan ke bi koi ase, action lobo lage, etu khan nacharibo lage koi kena. Aji tu moi ekdam mon para aram nakura karne moi apni khan ke etu voice uthai di ase de. Morom para apni khan etu buji kena action lobi koi kena ami tu etu moi la request apni khan ke koi ase. Thank you so much. Aro moi next vlog te log kuribo. Bye bye.